Tangiroa, 32 ngā tau o te tāne i tū tuatahi atu ki te Kōti ā-Rohe o Manukau i te rā nei, whai muri iho i tā ngā pirihimana hopu me te hāmene i a ia mō te kohurutanga o Ariki Rigby. Kei a Cruz Tangirā ngā taipitopito o te wā i te pokapū karere o te reo tātaki nei, nō reira e hoa, he aha ngā kōrero kua kohia e koe E pā ana ki tēnei take nei. Āe, tēnā koe Scotty. I kitea ake he wā taumaha tēnei mō te whānau o Ariki Rigby. I te kitenga i te tangata e whakapaetia ana, nā, nāna tā rātou tamāhine i kōhuru. He tāne 32 ōna tau, nō Tāmaki Makaurau hoki ia. I tēnei wā, kua whakatapua tōna ingoa i a ia e noho mauhere ana. I ngū te tangata i a ia e tū ana ki te kōti, kāore rawa i titiro ki te marea, ki a wai ake rānei, i reira hoki ka tuohu tōna māhunga. I puta ngā kōrero mōna ahakoa nō Tāmaki Makaurau ia, i te noho kē ia ki Te Mātau-a-Māui i te wā o te kōhuru. I tū atu i te hāmene kōhuru kua hāmenetia ia mō te tūkino i tētahi waka mā te ahi. Cruz, I ai ki ngā kōrero i reira te whānau, i uaua hoki te whānau i te rā nei, he aha ngā kōrero mō rātou i roto i te kōti i tēnei rā nei? Kāre i kore, Scotty, i tangi hotuhotu rātou i a rātou e whakarongo ana ki ngā kōrero, tērā hoki ngā kōrero i puta i tōna tuakana, a Anahera Rigby, me ea ngā hara i uhia ki a Ariki. Hoi anō, ā, hei te mutunga o te marama nei, ko te huritau a Ariki, tana huritau 21, Hei tā te whānau pani nei ka whakanuitia tonutia hei maumahara i a ia. Heoi, hei te tuaiwa o Oketopa ka tū anō ia ki te kōti, ki roto o Ahuriri, ki reira horahia anō ngā kōrero mō te taki nei, Scotty. Rawe, rawe Cruz, e mihi atu ana ki a koe i te pai, i te hohonu o ēnā whakamārama, tēnā rawa atu koe, Cruz Tangirai e te iwi i te pokapū karere o te reo tātaki nei.